Nanging sadurunge titiang nglantur matur, lugrayang titiang ngiring ring Ida Dane sareng sami, ngrastiti bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumugi napi sane jagi pacang kabaosang malih jebos, mamargi antar, labda karya, sida sidaning don, antuk nguncarang puja pangastuti panganjali umat. Om Swastiastu. Sane banget mustikayang titiang majeng ring prajuru adat Desa Ulakan, kaping kalih prajuru dinas, Banjar Dinas Tengah Ulakan, majeng ring Ida Dane panglingsir saking keluarga purusa, taler sane kusumayang titiang majeng ring panglingsir saking desa adat Selumbung, kaping kalih Banjar Dinas Kanginan ring Selumbung. Ida Dane sareng sami sane wangiang titiang, pamekas dane sareng kalih sang alaki rabi sane tresna asihin titiang. Inggih, angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk pasuecan Ida, titiang ping kalih Ida Dane sareng sami iriki kenak lan rahajeng ring karya iki ring parikrama sane ring rahina mangkin. Indik pamargi pianak titiang ring perangkat niki sampun baose sampun kabaos puput daweg ring parikrama Dharma Sewaka sane sampun kamargiang ring dina tanggal 1 Januari warsa 2025 sane sampun lintang. Ida dane saking panglingsir saking Selumbung ngrauhin keluarga titiang iriki ngemaosang okan dane sareng pianak titiang iriki sampun pada rena. Taler ring galah punika titiang maparitetes nyantenang astungkara nika pianak titiang nagingin napi pangarsan saking keluarga purusa. Tur maning sane mangkin jagi pacang kalanturang antuk upacara parikrama majejauman malarapan antuk tipat bantal, ping kalih upakara sane siosan jagi pacang katur ring linggih kaluhuran titiang iriki pinaka atur piuning. Sapunika taler malih jebos banget lungsur titiang majeng ring para prajuru sareng sami, mangda sida nyodia upasaksi ring sajeroning pawongan, mangda janten kamargiang antuk tri upasaksi, dewa saksi, buta saksi, miwah manusa saksi. Inggih, akadi nika dumun tiang matur, titiang angganing sane sang madue jeroan iriki, aturang suksma manah, taler nunas ageng rena sinampura antuk atat panyangga titiang, ping kalih genah sane sampun janten kaon pisan niki, pasekan, taler atur pisuguh, mangda ledang Ida Dane sareng sami ngampurayang. Inggih, sane mangkin aturang titiang galah majeng ring dane panglingsir saking keluarga purusa. Inggih, antuk galah aturang titiang. Sane aturang titiang, kirang langkung. Nah, wonten ring dumun, ngrastiti bakti, jalan duduk. Om Swastiastu. Ring sajeroning pamargi titiang matur ring sajeroning ring jero mangku banget suciang titiang, wantah titiang titiang saya, sepi-sepi dumun. Inggih. Banget suciang titiang ring Ida Dane taler panglingsir iriki ring Desa Ulakan, amat taler bagi titiang. Ring Ida Dane taler panglingsir titiang iriki, sapunika. Sapuniki, titiang. Nah, puniki anggen titiang panglingsir dadia sapunika. Nah, puniki anggen titiang, anu, lingsir ring adat banjar. Nah, selanturnya puniki anggen titiang lingsir ring pamargi ring dinas sapunika. Just hold your call. I've been thinking I could stay at home. jagi niki indik parikrama pawiwahan nggih. Nggih. Pertama, sané banget suciang titiang Jero Mangku Gedé. Niki pemangku titiang ring désa taler, ring dada taler, wénten dané merangkep linggih ring désa lan ring dada. Nah, nika. Ping kalih Jero Mangku sané alitan, sané banget suciang titiang. Dua tangan niki. Perdana Purusa, ten Jero Mangku rauh? Nénten? Nggih. Yang penting basa-basinya sapunika. Taler Dang Upati puniki, nggih. Dang Upati. Ampun piragin titiang, taler saking pangénter acara, punika sampun mamargi, wastané pamarginé punika wau bedarma suaka, anaké alit, boya ngrorod. Nganten puniki karena dipinang, nggih. Manut kadi Undang-Undang Nomor 1 74, nika manut kadi Undang-Undang Nomor 1 tahun 74 punika sahnya suatu perkawinan, pertama, widi-widana, upacara keadatan, sampun kénten raris, biasanya tri upasaksi, sampun nika wau, kaping kalih pencatatan sipil. Nah, kénten. Tan surut-surut rastiti bakti ring Ida Sesuunan, ring Ida Kahyangan Tiga driki, ring merajan driki, duaning sangkaning pasuécan Ida lah iraga prasida kadi mangkin kedék makenyem nggih ring sajeroning ngamargiang parikrama pawiwahané puniki, duaning makadasar sampun niki hari bahagia puniki bagi Dang Pati, pasti hari terbahagia puniki, momen yang paling terbahagia. Ngiring ngaturang pangastungkara mangganji lumat. Om Swastiastu. Ida dané sareng sami, sané banget titiang, titiang, panggiang titiang sareng sami. Sampun aturang titiang punika dasar-dasar pengesahan pawiwahan perkawinan ring sajeroning sané mangkin kawastanin sampun majauman, majejauman. Nggih, larapan antuk lipat pangkal kadi atur pangénter acara, nika pamarginé. Nah, nika pinaka napi wastana piranti-piranti pengesahané punika manut kadi awig-awig pararem driki wénten raris punika tigasan putih kuning, nggih, perdana lan purusa, akasa dan pertiwi. Nah, ring désa punika wénten awig pararem sahananing pengesahan pawiwahan, piranti-piranti lan napi wastana sané siosan, nah nika marupa tigasan putih kuning madaging jinah 500 tali rupiah. Nika saking jero désa. Wénten perbedaané, wénten saking driki, intern driki, namun sama setali rupiah. Nah, punika sumertena boya ja ngadol puniki. Titiang, anggén tiang cucu dados. Ya. Boya ja ngadol. Raris guru rupangan ibuné taler. Nah, puniki jinahé punika ngranjing ring désa, ring désa sané ngatur, ngranjing ring désa, ngranjing ring banjar. Nan puniki adalah sakral, hanya terjadi sekali. Kalau toh terjadi kedua kali, walaupun janda atau duda itu masih ngetren kan gitu kan. Nah, sekali mobil yang pun tan manggén, tetapi kalau mesinnya masih bagus, masih oke. Tetapi kalau mesinnya sama kerosokan, nah, gitu dah. Nggih. Nah, nika indik Dang Pati, Ni Nyoman Ayu Eka Pratiwi Sukasandi, peh niki nak. Saya wastanine Sandi, Sukasandi, peh niki lengkap niki. Ampunang kutang-kutang drika nggih. Niki Dang Pati sané lanang. Niki membawa nama pun tapi kawitan orang tua pun Sukasandi. Nah, tiang duwe semeton niki. kelawan I Wayan Eka Saputra, nggih, Banjar Kanginan, Désa Selumbung. Ngawit mangkin Ni Nyoman Ayu suksrahang titiang ring dané-dané panglingsir ping kalih rarisan jatukarman puniki, mangda ipun makurenan, urut asih ngantos matungked lidi istilahnya. Kadi driki bebaos naké lingsir, bakat di matungked lidi, da ngendah-ngendah sapunika. Ngawit rahina mangkin cacah jiwa ipuné ring adat, Banjar Adat Pangajeroan 1, Désa Adat Tulakan, ketus titiang, kasuksrahang titiang ring I Wayan sareng keluarga sareng sami, ring panglingsir titiangé ring Selumbung, mangda ngunggahang drika napi luiré sané aturang titiang adat lan dinas mangda mamargi, mangda sah perkawinan punika. Duaning wénten kekalih sahnya suatu perkawinan, upacara adat, keagamaan, dan pencatatan sipil. Dan surut-surut jagi pacang lungsur ring Ida Betara Betari sesuunan nggih, nika sané dahat wangiang tiang. Taler kelian banjar dinas, kadu perkantin titiang ring kedinasan. Nah, ya, tiang kedinasan sané dahat. Ini tiang kedengaler keluarga sareng sinamian usulan perdana lagi ya, nggih. Saya nggih, titiang sapangrauhan niki wénten uleman ring keluarga perdana parindikan mabuat pisan jagi pacang nyuksrahang keluargi. Wénten taler sampun saking manggala adat ring adat, banjar adat Pangajeroan 1 sampun taler sang nyuksrahang wargin iriki. Nah, sané mangkin titiang pinaka panglingsir ring kedinasan wargin titiangé, cacah jiwan ipuné. Nah, titiang ketus saking Banjar Dinas Tengah, titiang serahkan ke Dinas Kanginan Désa Selumbung, nggih. Nah, kelanturannyané, sampun kénten indik makarya akte perkawinan, sinah sampun titiang jagi pacang bantu. Untuk punika titiang tan panjang atur, duaning sampun tegep, sampun kawéntenan puniki kapaica sampun titiang akadi nika atur, nénten manjang malih sineb tiang antuk krama sami. Mangkin tiang aturang suksema ring banget ngawit rahina sané mangkin titiang nerima wargin jeroné, jero dinas sané mawasta Nyoman Ayu Eka Pratiwi Sukasanti. Ngawit rahina mangkin titiang jagi genahang titiang ring buku register penduduk Banjar Dinas Kanginan. Untuk registrasi administrasi titiang nunas, titiang aturang suksema. Sampun sayaga jagi membantu antuk surat keterangan belum pernah nikah. Inggih, mangkin rahina Situ Manis Lawu. Sekali sampun sah titiang, manut kadi biasanya awe sekarang. Inggih, ketemu. Tanganin antuk napi sané ring unggah ring administrasi. Snow, brother, I bet it all goes. Shadow with blood in my nose. I had it almost. Among sampun dados. Yén das Among ukuran. Nah, mangkin parikrama puniki madaging sané mawasta sungkeman. Ini sungkeman. Nah, sungkeman nika minta doa restu. Lungsur pangrastiti doa restu ring Guru Upaka Sang. Ring sajeroning pamargi, Sang Ganapati niki saking alit ngantos mangkin pun pasangan, menawi ka wénten pamargi. Nénten ja manut, nénten ja bungah, nénten kayun nak lingsir Guru Upaka. Nah, kala mangkin ragana nunas agung rena sinampura nika kapertama. Ping kalih, nunas doa restu pangrastiti. Dumugi, napi sané wau kapiang ring galih panglingsir, sida raris kapanggih, saha kapungkur sida metuang sané mawasta putra suputra. Nah, nika, nah, niki ring guru, oh, guru puniki. Guru mangku ampun, nggih. Mangkin ambil ali-ali duwé ya. Oke, Bapak. Minta doa restu. Oke, itu bunyinya lah, bukan, kan? Sekolah. Bapak, tiang minta doa restu. Tiang mangkin untuk pasangan. Tiang punika tiang nunas iwang, menawi wénten pamargi tan manut ring Bapak. Oh, pakai ijuk. Mangkin, ayang titiang, tangannya I Nyoman. Nyoman. Kali, pinaka bukti tresnan kita kan. Mangkin badé mangkin. Nyoman ngisi di mana wayang? Jam dia, Bang. Dia lebang. Satu. Yé. Wah, ya. Wah, lanjut, lanjut. Sila, mangkin sila. Wah. Yé, yé. Yé, baru lebang, yé. swallow skin and soul. All preying on your own score. Kenapanya? Ya, ya. Kedua. Ya, ya. Nah.